Kardom, neli Vilarbon Kropi, non arjupon ingtham birta pangjang. Charchim phrisek alam karjulongle lapen kachinine abang avedet tahailo. 2005 aningkan Phre 17 arni alam pini arni munthi lote munklovilang. Halabangso aningkan Karbi Anglong along tomon langno kejap ajok Karbi Dimasa korte angbong ron chethurlo. Khei hini angbong kacharvo ajok hemrit, khidat, phiphu, korte ingjir, muti, chili ari haihui akele pangbo nanglo. Halaso aron phrisek charchim along papun kave kebi kethe abang 42 amonit hutur arideng apran amui damsi ron klip-ilo. Charchim phrisek arta pining an ke ningkan 13 plengtanglo. Karbi Anglong Autonomous Council mate sorkar pen charchim phrisek arong along kopilo keklem keklemkle, langton alam kachiniji aphan pherangke Biren Enghi adim kahumri dam abirta lang-iktha. Arjulonang rong asor kaningje alam. Non neli kevang lake Karbi Anglong along hingduk memenai isi aghotona kedo lake kadokave chini hurlo, 2005 aningkan ahut keklang alamthe keklang abang ke lahelo, Karbi lapen Dimasa labangso kacharvo ahut. Karbi Dimasa labangso kacharvo ahut angdun kiti asonsi West Karbi Anglong arlo dak charchim alongsi ok langno atum pangthek thekthe abangphu atum ladak penang an abangphu aphan apran armut ponlo. Adap halabangso arni adap Jirikindeng pen ihum Hamren lapen ke ihum Diphu labangso kedam amotor along, Diphu kedam agari aphan khangdun chengsi ladak gari arlo kedo-an Karbi akhei aphan ingvailok ingvailok pen apran armut pon labangso aphi ke phrisek arong tengkhenglo, phrisek arong ta penang an abangphu aphan pathi tikanglo lapen charchim along vangdet pen aphi charchim along ladak rong arlo luchoksi penang an atum aphan ke hili amu pen apsi pathilo lapen ke hem me hem rit lahei ta me kai laplo kai thailo, kadokave kanokson kanahok thepiklo labangso arong. Labangsi labangso arong along 2005 aningkan pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi aleader kachekrong atum pen kopisi ladak kerap pon ma kerap ponpe ma lapen alanglitum alam chak kopi pido ma labangso aputhak neli kachiniji aphansi pini dak charchim pu along vanglo. Lasi charchim pu alamthe pulo tangte Karbi Anglong organization do-an atum sitame kachinine abang avelo mate pirthe adang along ke charchim pu alamthe abang ke kachinine abang avelo. Charchim pulo tangte lake 2005 aningkan ahut isi aghotona thepo ladak haladak phrisek lapen charchim lapen bus along la kethom adim pangvipet pen amutsi bang 42 Karbi abangphu aphan thi-ivok oso pen chenglok arleng kesar aphan an apran armut ponlo. Labangso alamthe pen ke charchim pu alam ke chethang klonglo. Sitame charchim pu alamthe labangso aghotona langno pen chethang klong aphi sitame ladak government pen kopi pisi nangkele ma nangkelele ma lake kadokave ta chininene det tahai lang mane. Organization do-an non, hamphang asong do-an non, labangso alamthe ke kadokave ta klardak pen chinine detji tahai. Lasi labangso alamthe klardak pen pirthe along organization do-an aphan lapen ke hamphang do-an aphan sorkar aphan kapachiniji aphansi neli pini ladak charchim along vanglo. Lasi neli ladak charchim along dak sarpimar atum penang an dak chitolo neliphan nangchingki chethan unji aphansi. Lasi neli anut anut pen chini ponji alanglitum aphan sorkar pen kopisi kerap pon kedolo ma kerapre lang ma mate sorkar government atum kopisi kachechak ponlo ma lasi neli camera person aphan neliphi nangdunji aphansi neli choningrilo. Lasi aphrangsi neli nangliphansi arjupo halabangso aningkan ahut ke ningduk meme binong ala aningkan lo Karbi akhei aphan apran armut arno baksi. Labangso aphi dak sorkar pen kopisi nangkerap do, dak nanglitum aphan hem rit nangkekim pen ason do ma? Netum arong hem nangpi aphrang ting ahem nangpi lata angton le pithai adi. Ime banghini si pichot. Ime banghini aphansi pichot. Ladak hem rit me kecho lapuson ka-survey atum kevang nangli thidun long ma? Neli ke angton mane ning chiribidun thai ke thekthe, isi nian chon ma la bani ning ave. Ning ave. So-arlo atum apot masi akesung akaprek kaprek do, lasi akesung alanglitum oso kalana pen chenglok lapen kaprek kaprek kamat penang dokok pensi chini, lapu aning chibi dek chudam same ladak sopinso atum sitame do, inut banghini la sopinso aphan neli arju ponji, nangli puang vangtha. Lasi dak inut abangphu dolo, Lasi hala 2005 aningkan ahut labangso ningduk meme ahut nangli hem pen komat nangkithidun do ma? Do, neli sarbura amatsi laso ahut ke council bus alongsi thithidunlo. Amat Sarbura amen ke? Kangbura Rongphar. Neli men mane Babu Rongphar. Halaso aphi pen sorkar pen ladak nangkelang koson me pini ason ado do? Halaso hai abang ke theklonglelang sitame nelitum matro ketheklong abang ke la hem me kecho apharman lo pu mane tin ban kongthom ne do nangpi lapen tangka abang 1650 toka la nangpajirpo. Lalo lapen lake thi anam abang ke lake 3 lakh longlo aphrang lapen aphi abang 50,000 longlo. Lapen aphi anam abang ke thangta nangpi bom theklongle pina. Labangso arong along leader atum Karbi Anglong hamphang asong atum vang pen nangkebirta lapuson nangli ning kedo alamthe pu-ik. Lason birta abang ke ene dopiklo lason abang sitame halaso hem me kechopon ahut mane PPC me kechopon ma, jenaba hem property PP do ma lahai an na sitame lahai an ta nelitum penang an chethanlo jene ma amuk hem ke bi do ba chelong chenong do ba TV, almari, paleng ba tangka me kechopon sok an ne kaluksan lahai me kechopon an dolo. Lahai an ta nelitum than nanglo sitame akerap abang ke nelitum longlelang an ta. Akerap abang longlelang. Karbi Anglong leader atum MP punon, MLA punon, lahai hui atum karjulong ateng pulote dak Charchim along model village ason tin ponji lason ta lamchak do pu, laso lamchak aphuthak pen non ko-ansi model village aphuthak nangli kethedam long? Model village abang ke ladak ke hang theklonglelang lapen halaso ta lamchak do pu sitame anta than theklonglelang, hala 2005 pen pining aningkan 13 lo kedamtang sitame avepin lo lahai an. Hai avepin lo. Hai avepin lo. Model village aphan ladak chechak ponlo. Puvoiphit sitame pining an ke labangso ghotona nangkepleng ningkan 13 plengdamlo. La ningkan 13 angbong an ke ladak inut abang pen chinilo je alangli sarbura sitame bus alongsi thidunlo. Laso bus along kethidun asarbura asopo neli thengno na non nangnidunlo je model village ladak kekim ponji alam do sitame na anta kim ponpelang lapen ke arje mumang sitame theklonglelang. Lasi ladak rong akangbura do, neli rong akangbura pen asapso chiniji sorkari gaonbura nangli ta pano ikha. Nangli ning kedo-an labangso ghotona aphi ning kedo-an hamphang asong punon mate Karbi Anglong Autonomous Council punon, MP punon, MLA punon, kadokave atum ladak nanglitum aphan puthot nangpachingthurji aphan lapen ke kedo kapethirthirji aphan ason ason akirna lapuson kopi pisi nangkedo? Ya, nelitum la ningkan 2005 aningkan aso kesung Dimasa labang Karbi laso chiphun lok pen laso kesung isi pulonang sorkar ahin pen ke mane akerap longle pusi neli ahin pen dam aphan. Neli halaso ahut ke sorkari gaonbura kali seta 2011 pensi neli sorkari gaonbura appointment kelo, neli men Ka-in Timung, dak Charchim sorkari gaonbura lo. Lasi neli ahin pen ta isi ning kangsamse lahelo je hem rit me kecho, rong me kecho, adon tin hem hum me kecho, laso kapleng hapnu, puli pukok, se rup, chelong chainong, bi phak, vo lahei kalokson. Laso kalokson khuti puron pulo laso ahormu abang circle office pen ta vang lapen komat me akethe laso department pen ta vang laso a-list ketok pon do. Mane itum ke 1 lakh, 1.5 lakh, 4 lakh, 3 lakh do laso ahem hom kuti loi loi ketok pon do. Halaso ketok pon a-list a-amount kosonson lone la longle, ilitum kelong ke la nalang je ting le ingdon pen klang ko throksi lapen tangka le 600. Charchim LP School alongsi laso ahut kevang. Halaso neli ban ning ave, sitame kopi a-department pen kevang, thekthe sitame hala LP School alongsi la nangron. Lapen thu, la relief dobom ahut Biren Singh Engti MP dobom ahut vang. Alangli lokot engineering lone pele bari panchabi thepo ho halaso banghini lu ketok pon do je, ladak ke Timung atum pele Timung 30 atum det. Ba Ingti Engleng atum pute Ingti Engleng. Ejang atum 30, ejang atum det, belek belek asai chom. Hem lason abhitti dura, neli hem nangrapji, hem nangkimji pusi, alangli nangchak kang. Sitame halaso pen ta laso hem ta non pu ta longle. Non puthot nangli alangtum aphan kopisi pachini ponji? Non puthot mane nelitum dak rong ba neli hoi pen kamatha lason lo, adon tin ta hala hem me kecho ahut don ko-an ma laso hem me kecho ahem puthot, adongtin aphan rap te ning samji lapen la khuti poron pupu laso isi ketok pon do department tin ta halaso khuti poron ko-an alone adon tangka lason collection dun halaso amount ateng pen longtek pusi neli ahin pen matha. Lasi konatsi laso kelut choklo ma, konat department si kelut choklo ma, mate komat akethe CEM tong eri panglin chok ma laso tangka, lasi nelitum labang kachilu dorkar. Lapu lahai. Lasi laso ahormu abang nelitum dak rong atum ning samse. La chiningtung duk lo. Chiningtung duk. Lasi ningkan 13 lo sitame laso ahormu sorkar pen hajat asorkar nangcharilo seta, la nelitum Charchim arong asor aphan hajat nangkerap avelang. Jeneba kopine sakuri so sakuri sa pusitame na, mane isi aso accident a victim ababot pen pine government service so nanghodai puson ta ave, kopine rong langhe porjonto na nangrap-edetlo, service ke aphi alam lo, langhe ring well puno, reservoir puno, lahui an nangrap-edetlo lapen Charchim LP School ta hako ke la banghini a-master do, nonpu ta banghini anat, sitame dak ke bang 100 a student do nelitum dak LP School a-section ansi. Sitame non ke la school a-master kehoi he, ma non ke ha Don Bosco, ha private school lapen ha Kheroni, ha Jengkha, Hamren, Diphu lasonsi bang hem bidunlo, mane hostel bidunlo, jo lasonsi do-etlo. Sitame nelitum chepangrum thai pulote, ladak bang 100 sose a-osomar do ladak. Lasi nelitum ke dak bang phli a-master ke nangji pusi hako pen dak pubomlo, sitame laso kesung boi chechak tangdet aphi anta lahui ahormu aron kelongji ateng anta nangpipe. Lalo he. Nangli puthot neli vangthuji. Karbi Anglong Autonomous Council keseng alamthe neli aphong tris tame thanponlo, je puponlo, non an ke 70 plengji dokdoklo Karbi Anglong Autonomous Council keseng lapen ke Karbi akethe saidelo, MP sitame Karbi lo lapen ke MLA ta Karbi saidelo, lapen ke CEM, EM atum sita Karbi saidelo. Lasi ko-an ning duk meme alam labangso arong arat atum kachohangdun bor-i pu kali, ladak isi akesung pen puno ko pusi ladak ke nangkerap ni kenangsot binong sitame labangso nangkerapre pen ko-an ning duk meme alam labang ke non neli la KAT News pen kadokave Karbi hamphang do-an aphan sitame neli paklangponji lapen ke nanglitum sitame hamphang asong kachari ponbom atum sitame nanglitum labangso news theklong pen aphi nanglitum nanghumri pu pusi ning thelo. Lapen non dak sarpimar atum dolang, sarpimar atum ke-ongdung aphansi neli sarpimar atum aphan kapaklangji aphansi neli jirpo aphan pachinilo, ladak aphan sarpimar atum neliphan kachetongji aphan mate kachingki aphansi ladak nangchepeng dunlo, lasi alanglitum aphan neli inut pen inut puthot arjuji, alanglitum akesung aputhak nangpachethandunji aphan lapen dak akesar pinso pinso akesar atum sitame do, labangso akesar masa meni linghu so pen aphi ake neli arjuji, lasi nanglitum inut dak aphan vangtha. Nah, malo vangpo, nangli vang. Nanglitum ladak Charchim along lapu-an akesung pudet pen aphi sarpimar atum aphan sorkar pen pini nangkerap ason doma lapen nanglitum kopisi nangkerap nangji pu nanglitum mathapon. Nelitum dak sarpimar ahin pen kesung kachetheklong ke ilitum arloso ahin, ilitum ke hem rit along toy ke setame ilisi osomar pen kachelang kecheng kedang lok, anke ilisi kesung kachetheklong po, lasi sorkar pen aphan ilitum kaita chohangdunbom toy ke seta nangputhot hasta nangpipe, lasi ilitum abangke lang abar sai pusitame ilitum nangpipon nangji pusi. Sarpimar ahin pen setame ilitum ba chohangdun. Setame non puthot setame latum nangkerap ponji awak sai avela. Nanglitum so-arlo atumsi osomar chelang nangji, hala antu nangji, rit theng lang churi dam nangji di. Lapen hem kabuchi setame nanglitumsi kaike apor ke hem doji. Lasi nanglitum kedo kethak kemesen aphan sorkar pen kopine ahem mesen ason nangkimpi ma, IAY ahem ason ta ho, sorkari ahem lapuson. Hem pipine pu abangke ahok lo nelitum ke sarpimar atum pu tangdet ke ili ke. Sorkar pen nanglitum aphan nangkekimpi do ma? Sorkar pen nangkekimpi pu abangke nelitum aphan ke avelang. Avelang. Halabangso ghotona ahut kopai keme pen apran kejok labangso sopi neli thengdun non vanglo, alangli halabangso alam aputhak asapso phur pen lapen ke sorkar aphan non kopisi pachini ma labangso alamthe neli arjupo. Lasi Halabangso ghotona ahut nangli ko-an arta lo lapen ke nangli ning kopi pilo duka? Halabangso arta ahut ke neli ningkan throksi along si kedolang. Lapen neli kacharli ta ahut ke kejivan avelang. Lapen non pining an ke neli kaporhi dun ta kre-thom anlo, sitame halaso aningkan an pen thang kerap ta chetheklonglelang. Thang kerap nangli halaso kepho ahut konatsi dolo? Laso kepho neli hem si do dak. Hem si do. Lapen neli kaporhi chedamji pu ma adap Diphu aga bus le kachidun. Lapen laso pen neliphan nangpajok abang. Neli pinu si nangpajok dak Gandhi ahem neli pinu. Amen ke? Amen ke chinine, Akurun ke chinine. Akurun ke chinine di? Kropi. Kropi si nangpajoklo. Koson pensi nangliphan nangpajoklo? Neliphan nangpajok la alangli abang nephan nangpulo lake nesopi pu nangkacherai, nelitum korte bang kethom kedam laso arni ahut. Korte bang kethom damlo, dak kedam ahut neli bang dunde pu laso ahut ta bi-o lang ma. Amat kaporhi Durga Puja holiday school class dopo pu amat kedamlo, anke aphi neli bang neli si council bus ni pulo, neli te tum abang aphrang dun-et, amat neli ta koson ne council bus si kedun thu Diphu council abang. Amat laso kedam ahut neli pinu adung si neli ta karjap, neli pinu pu ta chinine alang ta. Amat aphi alang abang arnam kimi ajok koson ne neliphan nangpulo, neli sopi la bang kethom ta pu, amat neli te inut aphan abang chinine det la. Amat neli te inut abang kat-ik joilo, anke neli abang dodunlo, anke neli pinu abang la-an nesopi pu nangpajok ponlo damnang pu, amat bang akhai pu, Nepali pu kachekrong ajok pen nelitum aphan nangpajok-ik laso arni. Lapen nelitum vanglo, akeng pen vanglo, dak rong isi asarpimar, asarmar banghini do, methan ta ijon chevanlo, rit dambom amat tovar beng chetonglo ko nelitum. Amat haladak ke hem me nangkailok ko bang Dimasa vanglo, gari an ta me nangkai la nelitum aphan ta nangkeklunglo pu, nelitum kaphere laso nangkekatdunlok nangkedun. Anke ne nangdunlo pu rong arlo tovar so si nelitum vang. Anke dak rong kethanlo pu alangli ta pu neli ong do, neli ong pen than amo neli pai tu. Dimasa atum vanglo tho hem me nangkai pu gari me kailo pu. Anke nelitum abang ta kekat, anke neli ta laso kekat ta neli pai tu nangchedun longle hem asor lo. Konat ma ne kekat neli nuvet si bihek lang na so. Anke lapen neli hem chevanglo thang chinine pinlo, anke arni saman si neli pai atum aphan anta kachetong. Thang chinine pinlo. Anke sandal ave thang ave lapen non ko-an ta government pen nangkerap thang ta ave, halaso aningkan pen komat masi kesung kepho kejokdun ma pu arni pen nanghumri depen rong arleng kethe atum le vang sitame CM EM le vang ta, MAC atum le vang ta ajat ta nangrapre. Non pining an neli porhi boi anta anta halaso aningkan aphu kemo nangkemo me. Nangkemo me pin la anta. Nangkemo me. Lapuson organization ke Karbi organization dopik, KSA ta hamphang do, lapen ke KSA kaprek, KSA pe kalipin pusitame Karbi hamphang lapuson ongpik do. Latum angbong pen lapuson nangkahumri vangvang ma je Charchim along lason ghotona pholoklo lapen latum kopisi kelong ma kelongle ma. Ne kachikimo ahut ke ajak hamphang atum ke nangdunlo. Labang theklonglo he. In la chikimo ahut ke nangdun sitame halaso arni, phurkimo arni sitame nanghumrire komatsi kephodun ma, komat asopi atum ma, asopo atum si ke dak ke kesung kepujokdun ma, ahut ta nanghumri athang ta ave, thang khobor ave. Lasi non sorkar aphan lapen hamphang aphan nangli jongjong ahin pen kopisi pachini nangli kephovek abang pen non aphrang ke nangli bihek la non kethedunglo. Neli non pining an ke neli asapso nangrapte pusi neli chomatha le, non neli pining kaporhidun degree angdeng an ledun rok anta non an thang kerap nangpapho nangkerap ave lapen MAC pusitame local ason sitame la anta nanglangle. Non anta. Non anta nanglangle. Lapen nelitum aphan ke nangchinilo he, sitame nelitum ta damde pone sitame bang ta nangrapre he. Kethang ta ave lapen kedamtang ta ajat ta ave lapu-an si hem pen porhidunbom, hem ason nangdunbom. Neli pole avedet sitame neli pai anta kedo. Lasonsi nanglitum abang ke chepadu chepalak pensi, charli sitame government pen nangkerap thangta avelang. Thangta avelang. Government pen pu sikai sita chodun longlang, an kaporhi arjing keding an hal bihek pen non kedung anta. Nanglitum arong along labangso 2005 aningkan pen aphi sorkar pen kopine komatne aphan sakori kepi pon do ma? Ave, nelitum ta hangdun longle, neli ik ta hangdun longdunde. Government along hangdunbomlo nangpipe. Labangso arong along sorkar pen akaprek kaprek avarsai nangkepiji throk kejun alang ason lapen ke kopine, medical camp ason nangkebi lapuson theklonglo ma nangli? Theklongle, non neli theklong anta. Kejun alang nanglitum 2005 aningkan aphi pen konat alangsi junbom? Nelitum pu alang he si junbom. Laso alang he nang sok dam hudo neli hem neli pinu aphan kechehangdun nelitum. La kesung kepho ahut helo. Lang kesok dam amat laso alang aphu le anta nangchorpi kangdakdaklo, nangbarpi kang. Labangso alanghi a-obostha kosonlo, avarsai kosonlo dak? Terpik. Alangli komo un-edetlo lapen ke ningduk meme alam sorkar pen ladak kerap ni ason rapri lapen ke hamphang asong atum sitame Karbi hamphang asong atum ahokpet kachikimo 2017 ahut la, 2005 ahut 17 October arni kachikimo ahut abangke ajahak atum kachikimo arni nangdundun sitame labangso aphi labangso angbong sorkar pen ladak aphan kopisi kerap do ma kerap kave ma laheihui ke ladak pen kelangpon ave. Labangke alanglitum pen kachethang kladar sitame ladak non kopisi lam kimi pachinidunji ma, lapen kevangji arni hamphang ason aphan kopisi pachinidunji ma, dak sarpimar atum do-olang lasi komane labangso lamthe aphuthak vangtha. To alangli chiningjepo, lasi nangli than-iktha, nangli sorkar aphan kopisi pachinipo? Nelitum mane kapachini athe abangke lason helo. Lapen ilitum arong, Charchim arong, Charchim lapen Tirsek. Ko-an lone arong chukirla phak an. Rong kalilo dak ke ekdom ik tan anlo, nujok pen kedang lok hem sining angsong holo nelitum halabangso arni chinine. Neli halabangso arni oso amahang thekplot pen tin hopta bak si dolang. Neli pusitame oso chi-ot pondong. Neli bahelo henolang, lasi neli kalun isi bang ahem phuber alongsi neli ta chepatu. Halabangso arni pen nelitum ko-an lone, kecho longle, kejun longle, adap bai throksi apor pen nelitum thuke, mil phuphe, lang phuphe, nelitum ko-an lone kesung keboi. Ha arni kangsam baji pho bai throk apor si nelitum ha kirumi anta, lang kereng anta nelitum kejunlong. Lapu-an akeduk pen nelitum labangso arong inut dak arleng kethe kelongsi nelitum aphan kopine, dak ke kaphere kathirik arong mate apharlo kangjartang arong ko-an lone kesung keboi, kaphere pen sitame dong arlok lang pacho-en an nangne laho. Pura nelitum aphan badu asorkar pusitame bang jok arleng kethe pusitame nelitum aphan lang avarsai anta non nangpi thekthelang. Lapen nelitum kenangsot abangke lang avarsai nangpi nangpo. Lapen nelitum aphek lang ame asok asang angton tangka poisa nelitum ko-an lone chubirti lahai ame nangchopi the chinine pin asong pen bang nangkapatelang pen nelitum arong abangke Charchim Tirsek ke arahi kekom nei apirthe lo pusi nelitum chemathalo. Chematha pen lapu-an pen jongsi niyom nelitum aphan, thengpi thengphrang churi dam thekthe pen hemso anta nelitum aphan ingthirjir lapen mesen ahem nelitum aphan nangpi thekthe. Kopi apotsi arleng kethe atum nangrap thekthedetlo? Nelitum Charchim pirthe Tirsek pen Charchim tong kaheno neilo ma? Lason chomatha memelo. Lasi kenangsot nelitum aphan keso arlo atum kesung ke lason helo. Hem rit kave pen, langhe langcheng kechedam thekthe pen, lahei pen, lapen nelitum ko-an pen lone kutuna la-an no an por an ajir kiding ko-an aningkan pen lone sitame asap a-government pen sitame nelitum aphan nangkerap ave. Isang nangpichit pusitame ingkoi ra pho le ingkoi ra pho ave. Ko-an lo nelitum kechopo? Osomar kaporhe lo ma nelitum henru churi ampo. Kopine atara, kopine adongkek lahai pen helo nelitum han chojor ampo, chithi kola along chojor ampo, lahai pen helo nelitum non osomar chopathi. Lapen phuli phukok nelitum kachiri. Halabangso nangkerap puno ting banthom ko-an lo nelitum kedorpo? Halaso pen nelitum nujok, hem aphuli phukok nelitum chiri dor ma chiri dorde. Ipi ri nelitum chiri dorde. Lapen helo non ko-an nelitum ningduk. Lasi ekai along ke labangso phurkimo ke nelitum ke ningduk ke tini un-elo. Lapen labangso nanglitum aningkanvang sitame labangso arong along, labangso ghotona kepho arni nanglelo apot nanglitum aningkanvang sitame chikimover. Labangso chikimo arni Karbi Anglong arat aphan nanglitum pini pachini pon-i ma? Nelitum pachini mane lasonlo. Nelitum Charchim pen Tirsek la-an akutuna la-an, aron ri pen nelitum kithi nang, hem kecho nang. Lasi apirthe lapen ahamphang, an ahamphang ke-ong, ili Karbi atum ahamphang an ake-ong. Lapu-an ake-ong pen aphuthak jongsi labangso chikimo arni nelitum aphan nangcherap nangchitu dun thekthe lapen arleng kethe ko-an lone kedo. Karbi atum anta arleng kethe pu keman atum do. Tame halabangso arni nangmatha pen nelitum along nangcherap nangchitu dun nangji pusi neli abangke, lason abangsi neli abangke kachohang kangtunglo. Non an Karbi Anglong Autonomous Council mate arleng kethe atum angbong pen nangli kachikimo arni along nangkachetongdunver titi abangphu nangtum ning do ma? Inut banghini nangkachetongdun do, sitame angpar angtang amonit atum nangchetongde. Lapen dak tibok het ason lo he. Laso arleng kethe inut Mensing Rongpi alangli abang pute aningkanvang ta nangcherapdun. Mansing Rongpi, oh, MLA. Oh, labang pute nangchetongdun. Laphan helo, nangcherapdun asap, laso arleng hai helo nelitum Charchim pen Tirsek. aron re pen kithi nang. Lahai atum aphan ke laso arni hai helo nangkamathadun nangkajinso dun ke. Anpar amonit atum aphan ke ko-an lone nelitum non rong along pusitame non tovar ave, langhe ave, pen nelitum keso kepho mate keso kithi pusitame nelitum doctor le dam pusitame, ali pen khaino kedang lok nelitum 108, 102 puno nelitum phapa dikrim dikrim ta nelitum penang penung puphe. Lahelo lapen lahai avarsai pen ta nelitum doctor ahem pusitame ave, pharmacy, medical lahai hai sitame dok Charchim arong along nangbi thekthe, la-an akesung pen alanglitum ingnu bak arleng kethe nangjinso ra nangbite pusi nelitum sarpimar ahin self help group nerkep ahin pen nelitum lapensi nangchiningri dolo. To, kurvangthu lasi ladak Karbi labangso Charchim along labangso ghotona kephudet pen aphi labangso ladak relief committee pu do, relief committee labangso ahin alangtum aningkanvang sitame la chikimo along, relief committee pensi pangdang ponver ti mate body ponver ti alanglitum sitame do neli arni, nanglitum labangso arong along ke ningduk neme khangjang lo, lake, komantu ta tini un-e pin lapen ke Karbi akhei alongsi ningduk neme labangso alamthe si labangso arong along ke aphut kimo alongsi dokok lasi. Labangso arong along labangso ghotona dokok pen aphi, Karbi Anglong Autonomous Council punon mate MP MLA atum punon mate Assam Sorkar pen punon kopine pine nangkerap ason do-olo ma mate, kosonsi puji nangji. Kechengsi neli KAT News Channel alanglitum ason ason Karbi arat aphan non birta pajita akhei apot neli suri suri kardom alanglitum asai apharman, hirjume pajirlo lapen ilitum reporter Inghi Sangho kehai pen pini Charchim arong akesung alamthe nangkarjupon neli ahin pen, ethe theni than pekladunpo. Lapen ilitum 2005 Charchim aghotona laso alam abangke ilitum kadokave ta chinilo. Lapen halaso pen 2006 aningkan pen abangke nelitum ladak National Mourning Day Observation pu haladak ongdung bang 42 bak pusa jokje pen kithidun nang, apran kedam nang, akarjong aning klar-et pen hadak chome phangme kapera verji aphansi nelitum ladak kadokave Charchim arong lapen rong berong thak Karbi arat atum cherap-et pensi pini chuning 2017 an sitame nelitum padunron pen nelitum hadak milur kaidamlo, alanglitum aphan neli pu puni sitame nelitum pajirdamlo, lapen alanglitum aphan chikimolo, lapen labangso apor ahut nelitum 2006, 7, 8, 9 laso along abangke nahok penta Autonomous Council penta nelitum milur ke keji alak kethitang akarjong atum aphan aning kepangsamji laso adim anta mesen pen nangselam pi abang ave ningkan thi bak do nelitum lapu, longle thaksi buchomsi nelitum klempon nangbomlo, ilitum kadokave. Sitame non ladak Autonomous Council along, kemandun arleng ethe Sir Doctor Mansing Rongpi MLA akehai, alangliphan pute nelitum churure ta un-e, alangli 5 aningkan ta abang 2005 pen non dharabahik, heri aron ateng pen, alangli 2017 an sitame alangli kaita nang-cooperate do. Lapen alangli theory practical sitame alangli, alangli abang kangthim sitame, na laso program along abangke nangchetongdunde te ning samse. Lapen nelitum National Mourning Day Observation Committee pu President Secretary te committee full fledged sengdet aphi sitame alangli nelitum aphan nangchiputekang. Nanglitum committee hoi pen neliphan labangso birta written li nangpiri. Athema neli ta inut aso Karbi, neli ning aklong do, neli chini pensi neli vangji. Pusi alangli abangke halaso ni ta nelitum aphan nangchiputekang. Lapen nanglitum, nelitum, lapen Karbi Anglong adang thepi arat lapen Nagaon district punon, Karbi pu atum an abangke labangso arni kadokave ta chinilo, chiniver nangji birta pipe pin pen sitame chekimo milur ke ke arni pulo tangte 17 October ke ningduk arni ongdung Karbi arat atum, apap apun ave pen kithi nang arni pu laso katinine detji aphan alanglitum ta, aning aklong pen chini paprangsi vang nangji pusi alangli, MLA sir sitame nelitum aphan sitame angno sitame ningjetekang, lapen alangli kaningjetekang alam ahok, lapen non pusitame alangli halaso arni ningkan hini kethom angbong la ilitum milur ke ke adim anta kachelang meme ong mane ining, chetherak meme ongsi alangli scheme pen sitame ladak MLA, scheme pen sitame ladak Prisek adung la Autonomous Council a bus la humni me ke lapen ongdung arat nepchek pen kethu kethat adim along masi isi dak pavilion pu, National Mourning Day isi apark sima scheme vansi semarlo lapen alangli alam kaningje ateng la rat kachari Autonomous Council along kacharidun abangphu kadokave aphan le choro pon athai ave pusitame Doctor Mansing Rongpi akehai alangliphan abangke nelitum nonpu anta tene un-e lapen alangli nangcherapdunpiklo. Rat kachari aron akam ta alangli un-an abangke cheklempon lapen aningkan isi pen isi abangke laso arni Karbi Anglong abarlo mate Charchim along thedung aghotona akesung laso arat atum kachekimo pon arni pulo tangte alangli ta aphrangsi vang. Lapen alangliphan sitame nelitum pina an choningridunlo, alangli ta chipulo, neli inunat Autonomous Council along kacharidun MLA chot nong jongsi abangke thombak MLA jongsi labangso a-field along nangsundun pen aning do pen scheme ason ason nangcherapdun pute ladak abangke pini kaphere meme nangji adim kalite monit atum kelang mate dak nangkejui si kevang nangji adim ansi ilitum semar nangpo pusi alangli sitame nelitum aphan isi advice mate bidi nangpitekang. Halabangso aningkan pen aphi Karbi Anglong along CM nangkeman Joyram Engleng ta manlo. Di? Halaso aningkan ke Joyram Engleng si manlo tahai. Manlo. Laso aphi ke Tuliram Ronghang ta term sinilo ke aja. CM keman. Lasi alanglitum pen dak nangkahumri mate birta nangchala nangke-ap lapuson do ma? Laso aphuthak vet birta nangkahumri pu abang badu a-CM lapen EM ta vangvelang. Ahut isi Sir Joyram Engleng alangli agriculture EM mayo. Laso ahut alangli pute ladak Charchim la ghotona det, Charchim incident ghotona det pen aphi alangli methang vangsi ladak Charchim along kiru rai IB rehabilitation aphan new construction scheme vansi nelitum ladak local National Mourning Day Observation Committee a president secretary lapen pina an bidi sere dumuchot, thek muchot, re muchot akesar atum aphan hangsi ladak IB kekimji aphan nelitum hadak meeting dolo. Meeting do pensi haladak foundation stone sitame hadak elo. Lapen halaso arni sitame ladak isi rod e tekangsi opening tekanglo. Then nangtum Charchim along abangke rehabilitation plus ladak IB ta ingthir-et pen kedoji aphan nangtum kai arong arup kethir klungji aphan itum IB nangkimpipo pusi alangli vangsi practically mane post anta e tekanglo. Sitame halaso a proposal mate alangli lamchak ateng pini arni anta incomplete si bikok. Incomplete kalilo, la IB kekimji aphan haladak masi inaugurated by stone along ketok do, Joyram Engleng pu amen do, hadak flat do. Neli asapso dina apharman aphan ington-iklang, lasi nong sukan te chingki thuik nang kadokave pen. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Neli vangthulo lasi alangliphan neli arju thiklo lake ahok pen ajak government pen aning nangkapathi aphan mate Charchim arong asor aphan labangson ako aning kerung thu, aning kepethir thu asai government kedengdeng kopi pisi dolo. Government pen kedeng lalo, laso IB alam ke putanglo. Anala ta ampo pisi dotanglo lapen non abangke hala a flat anta avepinlo, tangtedetlo, doklailo, lasi non nelitum ladak Charchim as a local mate National Mon Day Observation Committee President ba Secretary ta kalanglo, dak as a local leadership ahisap ta kalanglo, lasi non kedotang Autonomous Council along kedobom arleng ethe atum sitame CEM, EM akehai atum aphan sitame lason ningduk meme akesung nei kepho obhiyokto din pu aso akesung tini un-e pin akesung kepho arong aphan isi lamchak pen scheme dokok pen halaso nangka re-sanction thu pen nangka mane nang kam nangpachunji aphansi nelitum dak as a local committee ahin sitame nelitum choningrilo, alanglitum aphan choningri patikrimlo lapen ladak ilitum mohet ne dan ilitum local SGB alangli pen sitame thanlo, ladak Charchim isi pan aning pithelo je ladak arat atum aphan kapiprat pede tapi kat kedeji aphan aning pitheji aphan thanlo je ladak abangke model village si nangkimpipo pusi la MP sir sitame amethang vangsi pudekanglo. Model village pulote ingthir-et, klar-et, kethek kere, me muchot, chingthur muchot arong asonsi model village pulo. Sitame alangli lamchak ateng pen non anta avedetlo. Lapen so 2005 aningkan, 17 October 2005 aningkan jitu ghotona Charchim asor kachechak nangkok. Laso ha homporti kaluksan. Laso aphuthak an sitame kelongjipo aphan atim atim vanglo. Haladak property me kaluksan la anta amount kadokave chethanlo. Halaso alternative latong kevanglo ne latong ne nelitum ladak Charchim arong a-victim atum an kelong abangke tin ban thom lapen edon pen tangka 16,000. Te la-an helo la Charchim arong ha puruk pen kabirti kabuche atum ahomporti la-an nat pulotangte pirthe along karjapdun ador masi avedet ason lo non nelitum. Lapen komchet bache pen nangpithubom nanglangthubom ba Autonomous Council along kachari pamung arleng ethe atum pon sitame nanghumribom pusonte lata belek alam sita non abangke non anta lapu dinghak si dobomlang. Lapen ako neli pethihekpo non kevangji 2018 non sulibom aningkan 17 October nanglelo pulotangte puthot chu kedamtang bang 42 kephiduntang abangphu aphi atum aphan aning mate akarjong achome phangme kaperatji aphan nelitum ongdung pen. Laso aphuthak sitame nelitum arleng ethe atum aphan sitame lo, haladak mantune ke arve jangdut ahut ta do lapen arni sodang ahut ta do, lasi ongdung ongdung heloving heloving pen kachetong KSA akorte ingjir atum lapen rat atum ta do, lasi haladak waiting shed nangkekim haladak spot along waiting shed mesen pen nangkekimpiji aphan sitame nelitum proposal ta pilo, memorandum ta pilo, lapen GG KSA atum vang sitame alanglitum ahin pen sitame ladak halabang chuning kedam 2017 aningkan ladak mesen pen isi hemtun nangkekimji aphan isi memorandum alo sitame GG KSA ahin pen nangpajirpidunlo. Lasi nelitum dak as a local committee ahin pen sitame la GG KSA atum aphan sitame ning aklong pen churu churu parlo lapen labangso apor ahut National Mon Day observation apor ahut pulotangte nelitum ahok birta parjuje pin pen Nagaon KSA, Guwahati KSA, Sonitpur KSA, Lanka KSA, Hojai KSA, lason arutin pen sitame KSA atum vangsi ongdung ke nangkachetongdun ke-onglo. Sitame la Autonomous Council ahin rat kachari abangphu atum ke nelitum lason ke-ongdung theklonglelang. Chuning 2017 aningkan ahok nelitum churoji, dak local MAC Mrs Rina Terangpi akehaipi alangli sita chuning aningkan mangte nangchetongdun. Lapen Pawan Kumar Chauhan ji, Roy. Pawan Kumar Roy alangli sitame chuning 2017 aningkan observation ahut nangchetongdun. Lasi alangtum sitame, alanglitum sitame nangchetongdun nelitum local committee ahin pen churu parlo. Lasi labangso isi modification lapen langme muchot lapen monit atum aphan kapatini detji apharman alanglitum ta aning aklong pen kachinghon pen laso Charchim pu nangmathathedet ra khei, itum akhei si kithi ke-ongdunglo apot alanglitum akarjong ning kapangsamji aphan mesen pen klem nangji pu matha pen isi latum special scheme deng ra ladak nang-add dun, nang plus dun pusonte nelitum ning arong parji lapen lahai mesen pen isi ba scheme roiji aphan sitame mate Terangpi akehaipi aphan sitame nanglitum ladak nangtum isi scheme, isi isi ba scheme nangcherapdunji aphan nelitum committee ahin sitame nelitum choningri parlo. An. Labangso aphi, labangso committee along mate labangso arong along laso experience kedo abangphu dolang. Lasi alangliphan arjudet pen philote neli labangso a-program abangke ington-ikpo. Alangli Ingleng Sangho, Ingleng Sangho aphansi neli arjupo. Nangli pu ang-ikha, lapu ang-ikha nai. Labangso ghotona aphi mate non la 17 October aningkanvang katalon along nangli Karbi kadokave Karbi aphan nangli labangso a-news pen ajok kopisi pachini pon nangli. Adon tin ta labangso arni ke milur thor pon nangji pu labangso nangli pachini pon nangji. Kedamtang 2005 aningkan ilitum Charchim lapen Prisik arong along abangke sobarpi atum ok langno atum ilitum Karbi akhei aphan hem rit me nangkai thailo, laso ajoksi ladak Charchim lapu la West Karbi Anglong, Anglong desi bang phlikep ra hini lapen East West pangrumpet bang throskep ra hini. Bang throskep ra hini amonit kithi ajoine pusi dak National Mourning Day Observation mate Black Day pusi nelitum aso arni irponlo. Lasi labangso aphan neli kadokave la Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung lapu helo. Je mir ipuvet pusitame ba lamthe isi pen pusitame hirji ithi pen pusitame nangtum laso arni abang adon tin lapen bangphutin sitame nangchikimudun asonte. Nelitum dak National Mourning Day Observation Committee ahin pen, nelitum ahin pen kurvangthu pajir. Lasi nangli ningduk ma labangso aghotona ahut bus along bang ko-ansi kithi ma, Prisik arong along bang ko-ansi kithi ma, lapen dak rong along bang ko-ansi kithi? Ardi ding ulomat, mane an abangke, mane exact abang pu thedetpo. Lasi kithi abangke hadak bus along kithi atum abang Prisik pen Charchim. Prisik pen Charchim, paring pesi bang phlikep ra hini. La bus pen pen lo? Bus along pen pen lo. Bus humni along pen pen lo. Lapen dak Prisik along pen pen lo, pen Charchim along pen pen lo. Charchim along bang ko-ansi kithi? Bang kor throksi Charchim along. Charchim along desi bang kor throksi? Oh, Charchim along desi bang kor throksi. Labangso aphi si bus along lapen Prisik along thilo? Bus alongsi paphrang lang. Bus alongsi paphrang lang. Oh, bus alongsi paphrang. Bus humni masi me kailo. Hadak me kaidet kesi pu abang lo. Nelitum laso ahut abangke alangtum ta mane ili ason thakthak bonpo ja. Rong aso hian bon lapu ajor pusi nelitum dak kachedam ne aphansi nelitum philong chepangsong hu. Non nangli Karbi Anglong Autonomous Council non ke Tuliram Ronghang si chari ponbomlo, labang Tuliram Ronghang aphan nangli pisi pachini ponji? Nelitum la National Mourning Day Observation Committee ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong a-chief akehai Sir Tuliram Ronghang aphan, mane nelitum ahin pen kachiningri ponji ke lahelo. Je kedamtang an 2006 pen nelitum laso observation kuri bom pen non pini 17 an. Anta pusitame Karbi Anglong Autonomous Council a-chief ahin pen abangke vangvepin lang, lasi neli non kevangji pini aningkan 2018 2018 aningkan abangke Karbi Anglong a-chief mate Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM pusitame ladak vang pen ladak Charchim arong arat, Charchim lapen Prisik arat aphan aning kapithe alam mate mesen ladak Langkijun avarsai lapen tovar chuki chokam amo avarsai lohuna, rat angno laso chikimo arni pusitame alangli nelitum aphan isonbak ning nangpithe anong nam nangpajir tekang nangpajirpi pusitame nelitum ning arongji. Lapen alangli pusitame laso along nangchetongdun pusitame nelitum ahin pen ladak pini dak kachetong solo ahin pen pusitame ladak dak kachetong rong, nelitum rong SGB ahin atum pen pusitame kurvangthu pajirji pusi neli ahin chiningrilo. Lapen ako nelitum ahin pen kipu kangtung lahelo, National Mourning Day, mane Charchim 2015 aningkan nelitum along nang ladak Charchim arong arat aphan kerap pu ahormu abangke ting ban thom lapen tangka, cash money abang pharo krethrok la-an si nelitum aphan anu nangpangsamlo. Anu nangpangsamlo. Lapen ako itum aphan nangpangsam thulo, Sir Biren Singh Engti, alangli abangke model village nangkinpiji lapen rong along, rong atovar pusitame village link road. Lata nelitum aphan mesen pen nang arvi ar isi hem kim nangji pu lata nelitum aphan halaso keduk kesung ahut mikri miklang apor hu pusitame alangli nelitum aphan nangpangsam pen non pusitame laso ning nangpangsamji aphan alangli mathathedetlo. Lapen ako dothiklang Sir Joyram Engleng in charge, EM in charge agriculture, Karbi Anglong Autonomous Council, alangli pusitame PWD inspection bungalow, PWD IB, alangli pusitame Charchim rong hem rit me cho-etlo, ladak model village manpo, lapen IB ta donangpo pu alangli lamchak nelitum aphan nangchipi, lapen alangli methang masi foundation stone ta laid korilo. Seta pini nelitum ansi pusitame dam, langdamlo, laso foundation seta komatne thekdaklo. Lasi neli la banghini alamchak aphuthak aphan choningri lason helo, Sar Biren Singh Engti lapen Sar Joyram Engleng alangli non abangke Howraghat along MLA lo, lasi nanglitum banghini pusitame la nanglitum lamchak ateng pen Charchim arong arat aphan, Charchim arong amekri nangven thu pamera, nanglitum ansose nangtum ahir hirjume longpon thekji aphan nangtum la nelitum aphan nangkechak alamchak abang nangchepechok aphansi choningri-iklo. Lapen National Mon Day observation along nelitum along nangkacherap chetudun nei abangphu lahelo Sar Mansing Rongpi, 20 nong Baithalangso MLA, alangli abangke nelitum la Karbi akhei pu ajoine pen alangli abang nelitum aphan mekri meklang ven pidun pilo, lasi ansose alangli kai arjon abangke ansose arleng kethe pemanver aphansi arnam hir hangpilo. Lapen ako nelitum along nangcherapdun abangke Sar Thong Teron, alangli cash money, alangli rideng pen suri, cash money mane cash poisa 20000 nelitum Charchim National Mon Day observation aphan mate haladak kachikimo adim along isi kachotibin ahem, arvi kejang seta kachotibin ahem, waiting shed kachonghong, pini ne lahei gari motor abang seta chonghong ba pini arvi ang pita bidu pita chotibin aphan alangli nangkimpiji pu nelitum aphan cash money 20000 nangpilo. Lasi alangliphan pusitame churulo, lasi nelitum non ahoklo, nelitum kimtong ekhedelang athe neli ta non hese committee along secretary nonsi dengdun longlang, laso pusi bidun tong ekhedelo. Lasi neli kadokave Karbi atum aphan kachiningri abang lason helo, lasi National Mon Day observation arni abangke kadokave Karbi, la Karbi pu akhei an abangke adon tin abangphutin pusitame black mane la ribbon aki-ik cholong chepebon nangpo lapen adon tin ta minjur chike nangpo pusi chiningrilo. Lapen labangso, lapen do-iklang hala nelitum National Mon Day Observation Committee pen account khuli kelo. Lasi la passbook, account number kadokave pusitame non nangpidun-ikdetpo, lasi komane abangphu jongsi National Mon Day Observation Committee aphan nangkacherapdunji abangphu do le pudangte la nelitum account number pon-ikdetnon, ladak si do-iklo. Pura choi-iklo. La nelitum account number do, lasi komane abangphu jongsi nangcherapdun abang do pulo tangte laso account number along nangtum kanghon pen ba ning kangsam pen nangcherap chitudun aphansi chiningrilo. Lasi lahelo dak Charchim arat atum aning arlo alam ke puthak neli pen an apor pen dak chingki than pen arjulo. Non alanglitum kipudam abangke lahelo, jongsi ke Charchim arong asor ta Karbi akhei bomlang lapen latum akeduk kesung aputhak ke itum cherap chitudun pu jongsi matha pulo tangte alanglitum dak isi committee pen accounts kakhuli tanglo. Labangso accounts number abangke lahelo, 37351378047. Puthot neli ruithuipo, 37351378047. Labangso account number along nanglitum varsai do-an setame pajiri aphan chiningri ponlo. 2005 aningkan 17 arni bo. 17 arni pen aningkanvang palon mesen pensi asapso mane council penta nangrap nangpo pusi nelitum ahin penta pudunbomlo ante na anta nangrapre pin la. Ladak kekim ke la forest pen hala Monsing Rongpi amen pen chot nangchot la. Ladak council pen ingson ta nangkerap ason ave pin lang dak mane. Aningkanvang kachekimo. Aningkanvang kachekimolo, ingson abostu ta dak nangpidunlo pu abang ave. Lasi labangso aningkanvang kachekimo ahut council pen nangkedundun do ma? Do ke do he anta laso alam aphuthak nangpidunde pin lang anta. Ladak Tuliram Ronghang aphan theklonglo ma batai? Theklongle. Ingkong ta vangvela. Mane Ilis Baideo ko-an aningkan lone, ningkan pho dolo mati. Ladak nangchekimo along nangdunde pin lang, Rina Baideo chuning 2008 lo bo. 17 17. 17 aningkan ahut vanglo helo ni. Pine. Kethekdun along an pen ke Ilis Baideo ke isi ta nangkerapdun ason avela. Nangchetongdun, chetongdun. Nangchetong, nangchetongdun. Rina ke nangchetongdunlo. Nangchetongdunlo. Seta nangkerap pine pejelo. Avela. Avela. Di. Pine puji ma sorkar aphan? Nelitum mane ladak halabangso arni ko-an lone nelitum kesung keboi kepho pen sitame ladak alanglitum sorkar ahin pen nangkerap ipu nelitum aphan nangrap thekthedet ajok. Nelitum ko-an lone kabor-i, ko-an lone nelitum ladak rong self help group pensi nelitum cherap bomlo. Sitame halabangso arni kachokimo mate nangli rangranglo pulote, hala nangli rangrang ahut abangke kachingkrin mate kevang inut banghini atum vangji, KSA atum ta vangji, lapen ajat a-department atum ta vangji ladak. Sitame halabangso kevang ahut ke alanglitum nangkachechak mepik. Sitame labangso nangkachechak pen alanglitum akam chopeplengple, lapen nelitum ningdukpik, lapen alanglitum non ephrang kevangji abangke non chiklo jonthom vetlo. Lasi alanglitum aphan un-an ke nelitum ta choningridun-iklo. Lasi alanglitum ta thek-ik longpo, lasi nelitum aphan nangrap thek asonte nelitum ta un-an ke alanglitum aphan ahirjume pisi alanglitum akai dingpi aphan alanglitum dome thakme halabangso aphansi nelitum ta kar-ilo. Lapen nelitum ko-an lone ladak aningkan ther aningkanvang ta chokimo pining an ningkan 13 angdeng nangkelelo. Sitame alanglitum ke halabangso arni pulote vangpo, arleng kethe ta ahin ahin pen vangpo, Guwahati pen ta vangpo, Nagaon pen ta vangpo, mate ladak tebok perai atum ta vangpo, sitame nelitum aphan kachechak thepik. Sita halaso kachechak alam abangke alanglitum aningkan ther ta nangchopeplengple. Lasi nelitum ke ningdukpiklo, lasi nangrap pining pen nangrap pute alanglitum ta ahirjume, alanglitum akai along mate choklem chodam sitame alanglitum ta ansose kethek nangpiri nang pusi neli pu-iklo. Lasi nelitum abangke non ta self help group nelitum kachingvai ko-an lone Jirikindeng pen kevang alanglitum VO nangkecheng ladak, laso a-VO along isi a-VO along nelitum self help group, group kep do. Lasi hala group kep atumsi nelitum an isi chingvailo, lasi so kachingvai alongsi ajat non sitame sorkar nangrapre sita nelitum un-an ke ladak kachepangthir ponji, un-an ke alon kapedoji, alir acham kelang meji aphansi nelitum pini arni ta ladak cherap chetusi rong along ta, haladak rong along ta kacherap langhe along punon mate sorkar pen nangkipi ahem along sitame, school ahem pusitame nelitum sapha nangji pusi nelitum haladak chingvai thaisi amen kaselect si nelitum ladak kevang-iklo. Lasi neli ako isi alamthe arjuji. Ningkan 1500 ahut la tarik 17 arni apran ke penang an damdetlo. Lapen anparta Prisek lapen Charchim arong ke arong pen masi me kaidetlo. Laso me kecho along ke komatne TV cholo, almirah cholo, paleng, pe, ri, tangka, maha chopon laplo. Labangso kecho lap ako khatipuron pen apharman ke kan nahok apharman sorkar pen pini nangkerap do ma nangtum aphan? Nangkerap mate halabangso ahut sorkar pen nangkerap pu abangke do puta pu-un-e, ave puta pu-un-e, asap mate ko-an lone bang ladak pen ke nanglodunlo mane, mate nangraplo mane, sitame ladak nelitum kachudeng along ke tangka ke 16,000. Lapen ting ban thom. Lahenlo nelitum kelong, lasi nelitum kalukson ko-an lone, hem along kalukson ke nelitum ladak list kachukurilo, ko-an lone thakbi, me nangkechopi hem rit ko-an lone soksang, ko-an lone almari angton nelitum ko-an lone kalukson sitame la-an a-budget bonai pusitame nelitum chelongle. Lasi nelitum abangke halabangso abangke matha damdedetlo, bang ta nangrap thekthe pulote ili chitu dam thekthe. Sitame chitu thekthe sitame ningding ningjon pen pon nangpo, arnam si bang nangpipo. Sitame ilitum choklem pejo nang pusi non ta rong pithir klok si nelitum dolo. MP Biren Singh Engti kevang ahut kachechak tekang model village nangpipo. Hem nangkimpi tekangji ke ekdom adon pedojot nang pu labangso alamthe plenglo ma? Halabangso alamthe alangli arnisi ako keningjelo. Sitame aphi thu an ke theklongledetlo. Mane anut kaprek aphan ta nangtoitedetlo. Hala Elis Engtipi aphan ta alangli ko-an lone ningkan pho an ke alangli thedunlo sitame nangkerap pu abangke ladak ke thek-ik longledetlo. Lasi Joyram Engleng ta ladak CM nangmano Karbi Anglong along, alangli CM keman ahut nangdodun ma dak labang ma? Ladak ke CM aphan theklongle pin na. Nelitum. Tuliram aphan ta theklongle lang, Joyram aphan ta theklongle. Tuliram aphan ta theklongle, Joyram aphan ta theklongle, ketheklongver ke Mansing Rongpi aphan bote theklongver. Laphan ke non ta alangli ansose aphrang kevangji, aphrang alangliphan kanghong phrek mate Un-an alangli Karbi Anglong kapachelangji aphan ke alangliphan ta ahirjume hangpilo. Lasi alangli nangklemlo. Ladak nangklem pen alangli ladak kachikimo nanglipo pulote ladak rong vangsi, o kosonson ma lason hajat henten pusitame poisa sitame nangchethonji, lasonson dhup dhuna namon, kopine, sa kejun pusita, chenamon pupo dak poisa nangchethon. Lasi neli ke lam ta ningje thek-o-e, lapu-ansi ton-ik kok.